haino hai beri khorokchano sakni ri khugui hopungno satok mani tai romfrena naimani kok siljamung tai a samung sitra tangmani mangpli rokno video khai social media viral khaimani bai kotor patimung haino hai kasai phayuka bagberni dokhin tilao chukjaya nukhungni hamjukno ama hikeno ri khugui bono butok khlaijaka tai satok pitok khlaijakha tabukti untong jorani hodao obo belai kheno sitra patimung tai agi buino satogo hini mapano aran bisingo pano laijak khoroksa nukhu basra nukhuni hamjukno oma hake butok khlainani tai dol khainai siklarok jora kolok maromoi oba hai chaitokmung borongno lachirikha tai thu huni tongmaikha nukjak sijak nukurok oma hai kokmarokno mahabharatni draupadi no ri khengmani no phano mesenai oma hai samung khlailekha o samung sitra tangnero patimung patika lai khnai 17 অক্টোবর 2024 সাল মানিনি হর দামচার জরা kolok ma romoi horo bono oba hake satok pitok khlaimani o patimungno bui khorang khnai tongibo nugui tongibo kebo phano mana khaipai liya amchaini nukjak sijak pano hini eba tong kosong borok phano lai thangnai PPIM ni molo tata kalibari ni bishalgor rangapani ani amai kobangma sitra patimung patimani saipano obokhe taibo lai yayukha nukhuni hamjungno satilagmani kok tomano chaimanka o bukhugno tubuni selarok bai chasmai tongo hnei chonglai tai bini nogo tai khorsa chala tongo hnei kok siljawino bono romoi butok khlaimani tai ri rok khugui bono lukuni boskango lasimung romani obono jotoni slai sitra patimung sungmung kasawi tongkha ha sakao kerong raja hnei mungsa kri khada borno sabo barjarakha chaya khalino majranani phiaba aborni soi aba hai kebo toda tong korei hnei samani ulo bono bukhuk muthubunyo bumani koktoma kasai phaika tai kaisa jagani tekha jagao tlang mal matarongno buma haikeno ama haike sitra samung tanglaikha samung sitra tangnero o patimung no bahanyo taisa sikirjak ukha tumuno o patimung no buino sakangke bothari khipjaknai hnei bahanyo o samung sitra tangnero buino yasi pakogui saka tai o bujangnai borino bo saka o bahikeno jora kolok ma satok jakmani no soyei khugo kok phayakhai soi tangi tongmani o satok jaknai brei borok naimani hige o satok jakmani yakni yokni bagui nilakhebo tongini kha bujak tokjak lokmo soi bo hanyo busukse koi nei kha busukse kabui nei kha busukse chirkhoi nei kha phiaba kebo phalia abun bagyo taise borne bisingono khoroksa video khai abuno social media o viral khlaiwo a patimung no nugui kuchuk beremni police officer rok o video clip nukmani bai police rok tamo khaya buma maya ngai thango ulo police ni bakhagi kaisa sumoto case na harjakha seri nyani bagi nyai yang o bornyo bahanyo case tar rihni nyai bising ti sikir sokrok khlaimani abhairok bo koktoma bising ti saimankha o samung sitra tangnai rokni bakhaktei phiaba abuni ulobo police rok saimanai je video camera o mokhang nukha borokhai khorok sini ni mungoi case rekha beri thanao मामला नम्बर 72 भारतनि न्याय संहिता नरगै 126 87 76 117 2 ताई 3 धाराओ बर्न केस जाखा ताबसो जति पुलिस खरक तामनो रमि मानखा ताई कुबरिर खारजा अमाहाय सिद्रा पाति मुं फादाव पाति थांमानि बाय बेलाय खेनो वाति कतर नबार कतर फाइ थांमाहाय हालक जागबायखा हासिनि लुकर अ पाति मुंनो ति केस जाखा सुनामुरा सिपाइजला डिस्ट्रिक्टनि कलमचोरा थानाओ उमर नैचिचारनि आ बुखुक केस रेखा शिरजित दास आजल दास इंद्रजित दास कुटु सरकार सेंटु दास पायल दास ताई शर्मित दास रग्न केस रेखा आर बिसिङाव रमजाखा खरकटा दाबुं नायथायता माजाराना पुलिस रमजेमाला ताई खारजाक रग्न आबुनो सुमुं कलागै थाका आपातिमो बेपेसि महिला থেকে ওনার উপর শারীরিকভাবে দেওয়া হয়েছে ওনাকে অপহরণ করা হয়েছে তারপর অ্যাসল্ট হয়েছে সম্মিলিতভাবে এলাকার বিভিন্ন লোক এই ব্যাপারে আমরা গতকালকে আমরা কেস রেজিস্টার করেছি আমরা রেজিস্টার করার পর আমাদের অফিসার বিভিন্ন জায়গায় আসামিদের বাড়িতে তল্লাশি করেছে সবাইকে পলাতক করা হয়েছে আমরা এই ব্যাপারে অন্য অ্যাঙ্গেলে দেখছি আসামিদের লোকেশন কোথায় আমরা বের করার চেষ্টা করছি এফআইআর 7 জনের উল্লেখ আছে তো আমি আপনাকে একটু আগেই বলেছি
ওরা সবাই পলাতক আছে, কাউকে বাড়ি করে পাইনি, আত্মীয় স্বজন করা যায়। আমরা দেখছি কোথায় আছে, আশা করি আমরা শীঘ্রই তাদেরকে অ্যারেস্ট করতে পারবো।